Ang nono hambai rio, hambai belai belai kheno kwthang kwplaisa Kaitorno. Hambai ma rio chwng chini ha bubagrano bo. Mohai platform ano rimani bagwi chini borok lukurokni bai mungsajak khlainani. Ang belai kheno kha tongthogo tini, tamni hinba ani initiative ba chini initiative bai mo call no puila swkang samung khlaijakmani 11 Maharanipur Telamura constituency o. Mo Kelrang para, oroni simi romdi 3 kilometers roknai, 3.5 kilometers roknai PWD road. Lama belai kheno hamya, abo nwng sak baithang sijak. Ang o jaga phaiphuru election campaign ni bagwi, borok ano mungsa sangya, kainwi no sano hai se. Abo wngkha twi tei mo lama no hamrinani. Lama ni no bo chwng already proposal rohorjak. Ang kha khlai abo dakti no wngwi thanai. Twi hingka hingke ang belai kheno chini trader rokno hambai ma rio. Tamni hinba ang borok bai thangwi koklam salaimani logi logi no borok mo amchoini problem no siwi kunu kok swngyawi immediately borok mo twi no sanction khlai rimani bagwi. Oro simiya, tei khe jaga twi tongo, o jaga o twi available, phiya ba o jaga o kisa problem ni bagwi miya, mono bo chwng as early as possible repair khlai twi rinani chwng bebosta khlainai. Just Kelreng o simiya, entire 11 Maharanipur Telamura constituency, specially Holodia VC o, Nonosora Kakrasora VC o, tei Atharamura VC o twi belai kheno biyalo tongo. Baksa baksa jaga twi kicha phano se kwrwi. Nuk khna miya bo hai se chini takhuk song, chini bukhuk song lama kasulaimani twi ni bagwi. So, twi rinani no chini first and most top priority. Tongno tongno. Oma, ai ekdom chwng to emne kosto tonglai ta age. Tabuk oma to ko 20-30 bosor lai tongo. Emne twi kwrwi ma kosto mosto thangnai o gati o tola lamsokna nango, emon kosto tonglaio. Wngkhai tabuk o Tripura Mothani Maharajani netritwe hoite o sir ni 2000 o Utpal sir no tabok MDC no oko bo swkang sayak se o twi bai lama simi dorkar nanglai tongo. Emon ei Phagunal para kosto wnglai tongo. Hwnkhe lama bo chajak ja, hwnkhe twi ni lama bo ekdom durgom bolte mane kosto. Hwnkhe burchuk burchuk to thang maya, gati o omo hai tonglai kosto. Hwnkhe twi tukungnani bo thang maya brao. Boni bagwi se sir oko MDC no sakha. Tak nini first rimani ang khub khakchang wngkha. Jotono hambai oko parani sir no kok sakha o. Tabok first obo omtwi wngkhlai to je borok phan se oko party tangnano khub kaham no hai hinlai kha ta brao. Aswk no.